Цӕгат Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы президенты цур Дзанайты Барис фембӕлд Дзеранты Вячеславимӕ. Нырӕй фӕстӕмӕ уый уыдзӕн, Мады Майрӕмы номыл Кулишкӕты цы аргъуан ис, уымӕн йӕ ног разамонӕг. Дзанайты Барис ын арфӕтӕ ракодта. Мӕскуыйы ирон адӕмӕй бирӕтӕ цӕрынц ӕмӕ аргъуаны ӕмгуыстад семӕ ахсджиаг хъуыддаг у. Алайнаг кӕрт уырнӕг адӕмӕн у сӕ удыхос. Ӕрбацӕуынц сӕм, Мӕскуыйы чи ахуыр кӕны, уыцы фӕсивӕд дӕр. Дзеранты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм бӕрнон бынаты кусын ын у стыр кад, фӕсивӕдӕн раст фӕндаг амонын та стыр хӕс. Хуыцаумӕ кувыны фӕткӕн ис хицӕн уагӕвӕрд, ууыл дӕр аргъуаны ног разамонӕг бакусдзӕн. Ӕрныхас ма кодтой Аланийы аргъуыдыл 1100-ӕм азы юбилеймӕ цӕттӕгӕнӕн куыстыл. Кадджын мадзӕлттӕ нысангонд сты 2021 азмӕ. Очень важно, что на территории Москвы есть Ланское подворье, храм Рождества Пресвятой Богородицы на Кулишках. На территории Москвы проживает очень большая диаспора выходцев нашей республики. Очень много молодежи учится в высших учебных заведениях, и поэтому все вместе мы должны совместно работать. В храм каждый выходец нашей республики может прийти, получить утешение, духовное укрепление.